Cúru gorí faribá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bismilláhir rohmánir rohím. Qála rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisáni yafqahu qawli. Bismilláhir rohmánir rohím. Añárar zedún báiyain, bóinain, añárar aijja Rohingya Media Organization ottu organize goijjé de uggwá topic loiyaré live program ore zedún maincé sór. Yar baade fore zaiyaré saiba bekkúnore salam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi mor nam óilde Abdul Shukur, psychologist. Ehón Turkir mazé political science ore mui zasé study gorómor. Toi aijja añára onorar muúntu aiccí de ekkán beca beci dorhari, ekkán makul beci important ekkán topic loiyaré. Ziyán topic óilde añárattún, añárar hás gorí Rohingya community mazé añárar fuain fuain ókkol, gura gura fuain fuain ókkol beca beci de asé hefazot no fonor duara beca beci de asé luksán ói zargói, zohómi far, morer, héndilla añára beca beci observe goijjí. Yían olla buli topic ibá loiyaré añára aijja onorar muúntu aiccí. Ar añára uáno hoi fari de, hár uggwá maa bafe nizor fuain fuaindóre beca beci ador goré, ar hár ottór mazé fuaindór ekkán hefazotire, aramiyotore tará saá. Baade yó kissú thaimor mazé hodún accident ói zagói, zohóm ói zagói, duk fai zagói, héndilla hodún mamela ói zagói. Hé thaimor mazé añára ezzonore ezzone héndilla de asé sirasiri gorí, hosúri di, tottú gorón accíl, en hoi añára hodún matamati di. Ar de asé baki háyat guñça asé de yíanor mazé añára afsúsor mazé táa zaigói, héndilla ekkán mamela óiye, en hoiyaré. Hálake añára héndilla ekkán accident zohóm no óibar age añára kissú bába sinta goittám buli, héndilla hodún hálotottú añára saitam buli basai faittám de hodún asé. Etálla buli hoitó saidde, kissú hálotor mazé mesalor tor uore hoitó saile, gura fuaindóre zodi añára sole zodi lon no fán gorí aré ere dóite gile, mesal añára oinor ekkán mosalattún añára de asé, yíanore de asé soli faittám. Héndilla community mazé yó añára faijja faijjar bútore yó maincé zodi saá dóite gile, uggwá dóro mesal foóiror mazé zodi añára gíra di rakí dóite gile, faní fore de, yíanottú añára de asé héndilla basai fari de hodún hálot ókkol asé. Toi aijja añára sai ekkán 2019 or ekkán report motabek sára duniyair mazé, world or mazé 2.2 billion de asé gura fuain ókkol duniyair mazé asé. Ere amotto 2011 or ekkán World Health Organization or report motabek 6,30,000 fuain de asé héndilla zohómi fai, injury ói, duk faiyaré de asé more de, héndilla lot fai. Toi añára amottokkán 2008 or zodi report sai dóite gile, ziyán UNICEF adde World Health Organization miliyaré foila ekkán fuaindór barer mazé report niyalaiyé. Yíanor mazé tará ki hoiyé hoilé, ziín 5 bosóror lamar fuain asé, e fuain ín de asé, daily dinor mazé 2000 fuain de asé more, en hoitó saádde. Toi héndilla óile 2000 family ttún fuain de asé loss ór. Ín bekkín héndilla duk fai, zohómi fai, unfortunately, mani atikka nuaccíl dinor mazé héndilla óibar atikka de asé ói zagói de. Ehón añárattún Bangladecor refugee camp or mazé 2018 report motabek 1,08,000 fuain mazé honó ekkán hefazoti safety nai de híanolla buli hodukkún fuain mani endilla luksánor duk fadde asé. Lekin añárattú endilla exactly detail sóiyi figure de asé nai uá. Kiyólla añárar koumor honó ekkán nizam thík nai hísafe aijjó añárar figure hín thík gorí no fari. Toi hoitó saile hás gorí Allar torfóttu añárare fuain hodi hín de asé uggwá tofa hísafe, hadiya hísafe diyé dé. Toi ar fuain zaiyaré muúmikká añárar zasé future or mazé kissú na kissú óibo, kissú gorí faribó añárálla bóli, añárar community lla bóli, hétolla bóli añárattún zeddúr fari héddur añárattún fuain indóre zendilla fari héndilla sóoliyaré hefazot goríyaré rakón sa. Aziya añárattún eçé tinnúa añárar Rohingya dhaktor ókkol asé. Uggúa dhaktor ekkán ekkán field or mazé mahér ókkol. Toi añára sai eçé uggúa asé dé añárattún Australiattún añárar bái dhaktor A.H. Kamal bóli hoó, onora beci issá siniba. Zibáye Bormar mazé dhaktori forónor baade Arkanor mazé añára Rohingyar beca beci kédmot goijjé. Ibáttún beca beci endilla gura fuain cuain endilla duk faiyé dé, baade zasé, ar zasé endilla injury óiye dé, mani zasé zohómi faiyé dé, inor mutallek beca beci tojuruba asé. Añáráre, añárar dhaktor sáfe fore zaiyaré inor mutallek añáráre sóiyi detail zasé añáráre buzái dibo. Toi yar baade añárar uggúa bái dhaktor Sorwar Kamal Saudi Arabor mazé táke. Ibá añárar ódode young or bútore uggúa beci dhoóñr elomdar, specialist. Te añáráre añárar báiye zohómi faiyaré uggúa first aid hoó de, hé hone hon zohómi fai montor dabai ocúd no faibar age ki gorá foré de ín goríyaré, dhaktor hána foijjonto, dhaktor foijjonto foóñsai de yíanor mazé ki gorá foré ín añárar báiye añáráre buzái dibo. Te añárar areggúa añárar bóin dhaktor Ambiya Formin Jarmenot táke, ibá óilde añárar fuaindor specialist, hás gorí psychiatrist bóli hoó, mani fuaindor dilor elómoré zane dé, fuaindoré ki goillé ki gorá foré, inor beca beci mahér, ar pediatric ó, gura fuaindoré ki gorá foré no foré, inor specialist, beci tojuruba asé. Ar toi añáráre añárar bóine fuaindoré hondilla goríyaré raká foré dé, keén goillé ki óibo dé, inor mutallek añáráre buzáibo, take muntu endilla ar no fani diya. Toi añára zai aijja cúru gorí añárar dhaktor A.H. Kamalottún yián fusár goijjum dé keén hoilé, dhaktor sáf, onottún añí ekkán gorí yián fusár goittó saidde, one to beca beci decór mazé yó, Australiar mazé yó hon professional ham hísabe hamor mazé asó. Ar endilla hálotor mazé gura fuain kisimma kisimma duk fada hálotor mazé one hondilla hondilla lot faiyó, keén keén deikkó, ekkán gorí añáráre dahái faille, take muúmikká zaiyaré añárar koume fuaindoré basai faribó dé yián buzá saiyó. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bout cúkuriya añárar host brother Abdul Shukkur bái, ar dase añár panelist Dhaktor Ambiya, Dhaktor Sarwar. Toi bade e program mazé zedún fúner añár Rohingya bái boinain ma baf ókkole e hotá gán cúndor gorí fúnibo buli añí acá gorír. Toi foila cúrur mazé ehón gura fuain accidentally zohóm fade, duk fade, ín hondilla hondilla asé, ek ek decót mani ek ek problem ókkol asé, bas problem ín, bas mamela ín foittó decót asé. Aiccá, time waste no gorí cúru gorí, foila cúrut ki loi hoó ar yián. Foila cúrut gura fua uggúa mosiyot fore de, niyác felai no fare de, mani niyác loi no fare de, ere tinnán wajá asé. Ekkán óilde ekkán jinis golat baze de, niyác no gole de. Dui nomboror hotá, nakor uottú, galor uottú de asé kissú plastic ók, baluc ók, waniyan fore de, íba de asé niyác goli no fare de. Tin nomboror hotá de asé fuainde kélar de, ere atíke golar mazé fáñci fore de. Toi gura fuain hoó de inde ziyán fai yián galot de, hás gorí gura 2 bosóijja, 3 bosóijja, 1 bosóijja óile ziyán fai yián galot de. Galot de de héçe de asé atíkka bori ók, dana ók, gutham ók, bazottú zuliyaré honókkan kelonat de asé part ók galot goille de fuain íne galottú niyalai no fare. Atíkka gili fele. Eçé gili fele de eçé diyan óit fare. Ekkán de asé giliyaré mani bátor añtir laine zagói de, ar ekkán de asé niyacor laine zade asé. Toi galor bútore goille de jinis san zodi ekka dhoóñjja mikká óile, atíkka zodi niyacor laine zagói de óile, yián de asé tin muwat dóilla. Niyacor laine zargói de óile, fua íba niyac felai no faribó. Íba de asé ehón hala ói zaibói, sulaibo, baade niyac felai no faribó, íba zani yián de asé mani ziyañta táibolla becittú 5 minitottú 10-15 minitor bútore fua íba de asé mosiyotot foribó endilla. Beca beci fuain de asé zanor hótara óiye de lot fai. Zeén niki maiye baskalotor mazé bori, bodda bori hábai de de eçé, atíkka nam uçí goillé aré fuain mori giyé de añí nize lot fai. Toi baskalotor mazé fuainde kélar de loli ókkol, kélar de eçé atíkka goillé, gili no fare, niyacot goli aré mori giyé de fodana ókkol, plastic ókkol illa lot fai. Íba golat bazé de íba. Toi zibá niyaic félai no fare plastik loi kéla, bout dhilla plastik fuainde lok falani kéla, uottú zafai kéla, endilla mazé yó niyaic félai no fari dukkót foijjé de loffa giyé. Ar ebbar gura fuaindóre raitta neçaiyé de eçe de asé, uottú atikká de asé, dhulonor mazé baluc uggúa nakor uore uore noóile hombol uggúa fore. Hénor mazé yó niyaic félai no fari ar de asé fuain hótara óiye loffa. Ar ekkán jinis añárar decór mazé biyoli ókkol, bacca ói baade beci oran ói zagói, oran ferecán ói gúm za de, eçe hañsar mazé bacca tákibo. Noiyan, óiye de. Toi íba de asé, atikká gaa fíraibar cómot gaat tole ói giyé, héndilla gaat tole fori mori giyé de yó bout fúna giyé. Ar ekkán asé de, añárar decór mazé mosiyotor zaga de hísafe fuain hañdor loi, fuain kulor loi de bout dikká duñra fore de, onora deikkó, Naddoriya fara fore, baade Mura fera fara fore de héçe. Añárattú bana giya héçe bútore dhoraiyó fore, mane military fulic aiyér né buli hoiyóre. Hé thaimor mazé fuain hañde, hañde de íbare no hañde fán hañdor loiyaré de asé, no hañde fán cupai lo de héçe atikká, no hañde de héçe atikká de asé, siban foriyaré duror mazé foóñsi saádde fua íba no lor de héndilla lotto. Toi hétolla beci uciyar gora foribó, fuaindóre no hañde fán goré de héçe íba niyaic félai fare né, tóile íba hañdor loiyaré ulda ói duwa, no dekír uwa. Toi beci gura fuain, latir fuain óile héndilla óit fare, yián ekká beci uciyar gora foribó. Toi arekkán jinis, añárar decór mazé fuainde foittó góror mazé zal asé, zañi zal, fuainde de asé, zal de asé, ba thaikka táki de hísafe íbar mazé beci kéla uwa, luk falani kéla, tin sair zon fuainde kéla de héçe, añí nize baade loffa de, zalor mazé héndilla kéla de héçe, zal beraiyaré atikká golar mazé fáñci fori foijjé de héndilla, nize deikkí héndilla fúinni yó. Toi meherbani gorí yián uciyar gora foribó. Ar ekkán jinis, fuainde góror mazé rosi loi kéla de asé. Mani añárar eçe rosi faldoni asé, hín tín loi aiddone de asé, ítara kélaiyaré, ezonore ezone thane de, eçe atikká de asé, golat fore. Ar ekkán jinis, mani gommikká gór, tuanga tanga gór, ar bodda decór mazé, góror mazé de asé, giya asé de uwa, fordar hór asé de, forda hín thanibólla hodún de asé, rosi asé, blind cord hoó de eriya. Toi inor mazé fuainde kélar mazé atikká golar mazé fáñci foijjé de beci loffa fai. Arekkán jinis, añárar decór mazé nize baade dhulon bana diya asé, ar de asé, dhulon ókkol asé, dhulonor mazé fuainde dhule de héçe atikká fakkere fakkere dhule. Fuain hoó de inda afos asonor mazé cótan. Mani yián hono cótan hoó fore de no, mani fuainde de tuttura. Toi mogor maa bafor aiddoni uwa ítara héndilla kéla de héçe, dhulonor rosi fakkere atikká golar mazé baziyaré héndilla mikká fáñci foijjé de dahá giyé. Toi hín de asé beci uciyar gora foribó. Ar uggúa jinis asé, niyacor babote becadi óibo, uggúa noiya óiye de fuattú 1 bosóror lamat, dhulonor mazé raitta gúniyai, ar noóile maar hañsé raitta gúniyai, binna uçí saádde fua uwa no lorer. Dhaktor ókkole ók, maa bafe ók, ar honikka ók, tuai saádde honokkán wojá lon no fa. Ibar nam óilde ki sudden infant death syndrome, SIDS buli hoó. Ei jinis iba añárar decót asé, ar de asé boro boro decót ókkolot asé. Mogor inde asé óit fare de, ódode ehón añí hoiyí de endilla to honokkán óit fare, no de, óit fare, yiánoré dhaktor Ambiya arekká gorí buzái dibo onoré. Accá, niyacor iba giyói, há fuainde ziyán fai yián galot di gile de yiánor hotá hoi. Foila de ziyán fai yián galot dile niyacor laine gile niyac boniyar de asé hótara óde yián de onoráre hoilam. Galot dile ki óde yián, gili félaile ki óde yián. Foila cúrut fucá ók, botolor meça ók, ar héndilla ekkán luwa ók, kessú ók, zodi galot de, íba añtir mazé gile beca diya faihánattú zagói gura óile. Mogor kissú kissú maincóttu no za. Íba de asé añtir mazé baziyaré, bori zaigiyaré, añti de asé bon ói zagói, añti fúli zagói, añti síri zagói, thaimor uore no óile. Toi fucá gorí asé de ítara boddo hospital zaiyaré X-ray mari fare za. Añárar mogor gang zagar mazé endilla zaibolla hono suzuk nai de, añí hoi fari endilla gangor mazé endilla mamela óiyaré bout fuain sain hótara óiye de añárattu zana asé. Héçe fuainde galot de de, héçe dana ókkol asé, bout zone boroir dana, tetoir dana, ín gili féluwa, ezzonoré ezzone zibbat diyaré gile de dahá giyé bas kal to. Toi hín de asé, beca diyattú kissú noóile, kissú kissú to óre appendix ot oinno oinno sikamot zaiyaré, dol óiyaré, bas kal to mazé añára operation theater or mazé endilla dana ókkol bout lotta giyé, fuain de asé añti sijje de ín mazé dahá giyé de endilla. Toi Há de eçé hás gorí fuainde kéla de kélona asé diya, guri guri paáth ókkol fuainde beci galot dito. Sáñte fuaindor kélona de fuaindor bazu wagaira kinibar cót beci saúri de, ono luz paáth endilla fuainde sirim ókkol galot di fare de. Gura gura gutham ókkol endilla asé né, ekka saá foribó. Ar ekkán beci zorurot de. Hodún gutham beteri asé diya, gutham ókkol beteri asé de, inda asé kélonar mazé yó táke, bas bas oinno oinno góñçit táke, oçé oçé, holomot táke, endilla táke de, íba de asé beci hótara de, fuainde íba galot diye gille dóro. Íba fucár dóil no, íba de asé eçé gilile mogor eçé bútore esid íba fári zagói, fári ar añti siri zagói. Toi endilla bodda bodda decót de beci fuain 1 bosóre 200-300 fuain hótara óde añáttu zana asé. Toi añárar decót yían ekka beci uciyar gora foribó, gutham beteri eriya, mani cetta beteri asé de íba, fuainde no gile fani beci uciyar gora foribó. Aiccá, eçé golat de de eçé bútore fuainde nummal matát de duwa, nummal matát de de uggúa fúk uggúa galot loiyaré, fúñc uggúa, ar ekkán eén goré de eçé atikka gille de endilla asé. Toi, baade, masór keñça golat baze, gussor keñça, gussor añçi golat baze, de yían de bout lot fai giyé. Toi hín ekka uciyar gora foribó, fuaindore hána tána hábai dibar cót. Toi endilla ziyán fai yían galot de de eçé bútore poison óit fare. Poison óit de góror mazé uwá, giya, ki hoó de, chlorous eriya, mani hos fot dúbolla uwá aní raké de endilla jinis, ar de asé bic ókkol, undurur dabai, folana dosana, héndilla de galot dile, chlorous ín galot dile mogor fuar de asé, añti íba zoliyaré, mani thaimor uore dabai no goille, íba de asé janor hótara óit fare, ar de asé bas añí ókkol oppai de, Noronne mikká uggúa 10-11 bosór maiyafua góror mazé saá de eçé unduror dabai re de asé, giya buli hóro bandi ultha eriyaré galot diyé de. Galot di háiye aiccé de leti giyé basai no fari Rengunor mazé. Toi endilla dahá giyé. Toi, iín eriya eçé de aró bout asé, mercury asé, cíca asé, iín zodi fuainde galot dile, honó kissú noóileyó fore long term ot zaiyaré de asé, fuaindor uore toxic hudum bone de asé. Aiccá, lamba ói zargói, aró zoruri hotá thal gorí asé, fuainde de kéla de eçé suri ókkol belai naille, fuainde de inor mazé haçe, uottú thengot fore, uikká gore, ar de asé, maiye hos silar de eçé de asé, endilla, fuain, duñre de eçé, fúñc de asé, sukot goli ar endilla, anda ói giyé de, giya, ha, suk noli giyé de asé, baade hos silar de holor mazé hol goille ói de asé. Toi, héndilla híinor ekka beci uciyar gora foribó. Toi ar ekkán jinis, fuain baáre niyole de eçé bout jinise hoóñre, hás gorí kuñire hoóñre. Añárar decór mazé kuñire hoóñille fool kuñiror biyaram, fool kuñiror biyaram íba de asé moutir dóil. Toi añí nize baze 12 zon laf faiyí, eçé de sair zon fool kuñire. Añí 4 bosóror hé zakat mani practice goijjí de, toi 12 zon fool kuñire, giya goijjí de laf faiyí, fool kuñiror biyaram óiye de laf faiyí, eçé bútore sair zon gura fuain, mani 10 bosóror laf. Toi, kuñire hoóñre de yían beci uciyar gora foribó, kuñire hoile honó bana fool kuñiror dabai óito no, ei hoóñijje de yían gá ói yáre nali bait fare. Toi arekkán jinis endilla, añárar eçé bañc fuçe, gas fuçe, ínottú de asé, tetanus ókkol zole fuçe, kintu tetanus loi moijjé de laf faiyí. Toi ar hín nali báwa, ínottú fuk ókkol gorí ar de asé, septicemia buli hoó nali bá, ín loi de asé, thaimor uore dabai gorí no hoile fuain hótarat foijjé de laf faiyí. Toi arekkán jinis, electric asé de zagar mazé góror addán mainné, addán no mane, fuain giyé eçé, baade, electric wire dóijje, duror mazé electric current soille de laf fa giyé, tar fuain de uwa, giya sabi tabi loi, spoke tespoke loi de asé eçé, socket faile onekkán guta uwa, ma bafor, no táile eriya. Toi yían ekka saá foribó, ín mane dukkot foijjé de laf fa giyé. Toi arekkán jinis góror mazé de asé bodda bodda TV ókkol, furniture ókkol asé, uwa inor uore ze mone hoó ene de eçé fuainde kéla, urustul gorí uikká uikká kéla de eçé TV gar uore fori endilla furniture gar uore óile cetto ói mori giyé de laf fa giyé de beci zana asé. Hás gorí bodda decór mazé beci. Toi aiccé yíanottú abbar oinor furat zai. Toi añárar decór mazé serakor batti, ar de asé góror mazé maiye tel ferar sular bútore, dargúar sula, toi iínor mazé de asé, tel cítka gorí ar fuainde, cítka goijjé de beci asé, baade híntu oin dóijje de beci asé, toi híntu gós zoille de beci asé. Toi hás gorí añára hoi fari de kemor mazé endilla beci kuta kuta de tolla endilla tu gós furi ar fuain sen góror uore táke de yían zana asé, yían bout óiye fán óiye de endilla hobbar fúna giyé, giyar mazé. Toi, iín ekka beci uciyar gora foribó, añárar kerosene tolor, Ete giya batti hín aijjó asé né, hon zani electric nai de zaga, táile hín tel dibar cómot añára zobanar mazé tel hín toin dóriyaré, gór furi giyé de, gaa furi giyé de beci lottái. Toi arekkán jinis, añára eçe cítkale foitto zaga bar zaga, mani keret loi, ar noile sata tata loi oin fua de asé, oin fua baade oin fua óile inor cúndor no mare. Toi ín de asé, ete zar zar gór, tete zar gór, ínoré boiyar uçaiyaré gór zoli giyé de asé. Ba azkal to maincé beca diya maincé sigaret há de, tará sigaret or les mela mare, ín to de asé oin dóriyaré gór zole. Gór zole de ere dhoóñr kintu ebare ba azkal to fuain tái zar gór bútore. Toi accá, oine furattú ehá fanit dhufe de yían zai. Fanit dhufe de. Añárar decór mazé kúla foóir beci asé, thaim ekka lamba ór falla, kúla foóir beci asé, óito sar. Toi uggúa to gira nai. Añí accílam de fara híyanor mazé, añára dhoóñr óiye de farar mazé 20 foóir asé. Uggúa loi uggúa bazai asé, bodda bodda foóir, baric óile thip thip faní ói táke. Toi eçe mas táke, uin táke, in táke, fuain de kéla. Eçe añí suke nize baze dekkí de tinnúa moóic, añár gura hále tinnúa moóic añár suke nize dekkí báci uiththé de. Mani laimmói báci uiththé, toi de asé, ítara de asé matár uore loito keén teén goré de endilla añáttu monot asé. Toi añí practice gorí de otto toi endilla fanit foriyaré, dhubiyaré báci uiththé de endilla moóic bout lot fai, fuain. Toi foóir hínor mazé maa bafottú beci ucíyar gora foribó de fuain keéne zaiye faijjé yían eriya, yían de asé dhaktor Ambiya fore hoibó. Toi arekkán jinis asé de, añára eçe uwá dhollúa halor mazé fuainna háñsori zainle uddúa, dhollúa halor faní karen beci de tolla, íba de asé wafes ai no faribo. Toi híyan ekka ucíyar gora foribó, dhollúa hal hoó de inor fous beci. Toi eçe aró lot fagi de, mani ki, faní uçé de eçe fuain tái no faribo, bas kalator mazé fuain tái zagói, fuain de asé hoçé giyé hoi no fari, kemma dhufi giyé de beci asé, gura gura gar fisor, góror fisor giyar mazé, hoiya ókkolor mazé fuain de asé, atimir mazé de asé fanir tole giyé. Bad bad zagar mazé gaa dhúe de, bodda tuangor decór mazé gaa dhúe de, bad tafor mazé fuain ókkol de asé, ekkána fanir mazé kélar de, maa baf no de de, eçe de asé dhuffi de fúna asé. Accá, fanit fore de yíanottú abbar ehá road accident ot zai. Ehón añárar decór mazé gari gura motorcycle beci ki kemo hondilla onora dekkíyo. Eçe de asé beca beci accident ot de fúna za. Yíanor mazé fuain dóre maa bafottú fuain dóre beci sáñla foribó buli añí acá gorí. Toi bodda decór mazé arekkán ki óibo buli hoilé, fuain de asé gari loiyaré bazar goittó za, fuain sá boiyó kena loiyaré bazar zaiyaré gari yián lok gorí gom mare. Itu gom mare de lamba ói zagói, fuain de asé giya gari de asé thondulot dóriaré aái saá de fuain no lorer, héndilla beci lot fai. Toi arekkán jinis gari fissá niyale beci fuain fis de hoi no faribo, héndilla lot fai. Accá, zogói, cycle or mazé duppa de beci asé. Toi yá gari accident ottú abbar uottú fore de yían dahá zai. Fore de eçe añára eçe gasór uottú foriyaré beci fuain sain gail óiye de fúna giyé, moijjé de fúna giyé. Toi ar noóile bodda decór mazé bitin dui talar building or uottú, railing or uottú foijjé de asé. Toi railing, góror mazé giya de asé, kirkirir mazé grill nai de hísabe, kintu atike fuain de kélar de lami fori zagói de lot fai, beci wakiya ókkol asé. Toi bazu fuain de de asé, gasór uottú, noóile bridge or uottú, diving mare, diving mari kéla de eriya baricá, héçe de asé, gúitta gúitta aiyé de no dekíyaré ar uore diving mariyaré, fet de asé, noóile matá de asé, inot baziyaré de asé, hótora óiye de lot fai giyé, añí nize baze lot fai giyé de, feçor mazé endilla foriyaré, holiza bári giyé de, uggúa lot fai giyé, basai no fari. Toi arekkán jinis de asé, kélona ar iya, fuain kélaito niyóille eçe dumbbell kéla, dumbbell fori matát foijjé, ar noóile niyóille de eçe duñra-duñri gorédde eçe thiañrar mazé, sukor mazé de asé, haim goille, thiañrar matá goille, endilla endilla, ar de asé dhulonor mazé duk faiye ehón hoiyí fán. Aró bout hoibar asé, onora iín hókkulún, onora yó lot faiyó, iínoré hókkulún añí ucíyar goríyaré de asé goríba buli añí acá gorí, añí de asé thaim beci gorí, añí de asé ehón hostor lagai diyum. Assalamu alaikum. Daktor sáb, onore beca beci cúkuriya, one de asé asanir sáte beca beci simple way re buzai diyo. Hás gorí kempor mazé hommotto oinor mosola loiyaré hommotto fuijjé, iínottú añárattú kiyá raká foribó. Ar héçe de asé bicí gura gura gór hísafe kempor mazé bicí se bicí hosara ówa. Te yíanolla bicí undur ókkol óiye, te bicí maincé héçe unduror dabai de asé use goródde héçe bicí fuain de háiye de asé, yían one bicí giya hoiyó. Iínottú añárattú hás gorí de asé beca bicí kiyal raká foribó. Toi añárattún dui lombor panelist or mazé asé de añárar bái Doktor Sorwar Kamal. Onottú ekkán yián zainto saidde, zeéñtte endilla kisíma kisíma fuain ókkole honó ekkán mabolar mazé duk fa, injury ó, endilla asá há, zohóm ó, iínor mazé foila cúrur mazé taráre hondilla gorí aró first aid hoddé ba gorí diya foribó, yar bade keéngorí tará dabai foijjonto foóñsaibo, yíanor mazé one ekkán gorí ki hoitó sór, ekka buzai di faille betor. Mute. Onor mic bondo, doctor sáb. Mic, mic. Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Beca beci cúkuriya, añárar host Abdul Shukkur bái, bade añárar panelist Doktor Kamal, Doktor Ambiya Parvin, beci beci cúkuriya zanai. Fati fati cúkuriya zanai añárar koum zará hás gorí añárar video fúner ar añárar demonstration in sar, taráre beci beci cúkuriya zanai. Te, alhamdulillah, añárar Doktor Kamal e beci cúndor gorí añárar child injury r bútore añárar Rohingya koumor bútore hás gorí zin injury óit fare, gura fuaindóre beci common injury óit fare, cúndor gorí hoiye. Te ehón añí ereme injury in óile ki gora foribó de, yar foroborti step ki lowa foribó de, mane tará zan basaibolla keéngori modot óibo de, yián loi kessú hoiyum. Te ehón añárar koumor mazé hás gorí gura fuaindór injury in beci common. Injury hás gorí zehetu añárar decor mazé camp ot dekí injury beci common, karon supervision or komti tákanor harone onnanno koumottu añárar koumor mazé ekka beci common. Te añárattú kessú jinis kiyal rakile, ene mane injury óile fuaindóre añára foren basai, zan basai faijjum. Yiánolla añárattú beci huciyar gorí hodún jinis mana foribó. Te foila cúrut añára hoitó saidde, burn, burn mane, burn of the scalp mane zinor hoódde ki fura, gura fuain oinot furit fare, noile gorom fanit furit fare. Te endilla halotor mazé añára to decor mazé zodi añára ola dekí, ere kerosinor serak asé, bade ereme gas tola asé, bade ereme tolar mazé oin di, giyar mazé rane de, te gorom telor mazé rane de, cítkalla oin tuwa de, ikká mazé beci beci burn óibolla chance táke, hás gorí gura fuain zai zai ore zam maille goi, oto gura fuain to hoi no fare de, endilla zagar mazé ar ikká di fille. Endilla mazé burn óibar beci chance táke, furibar beci chance táke. Te endilla furedde óile fúañti fúañti fuain inore zagattú sorai fela foribó. Zagattú sorai ore fura zaga thánda fanir mazé hom se hom 10 minit biza raká foribó. Toi furedde, fuijjé de ze zagan asé, zaga iyanore saf gorí saf raká foribó. Saf rakí ore zodi zaga iyanor mazé tuañ furedde óile tuañ in no bángi ore, zorurot óile fatol gorí bandage di ore fúañti fúañti hono doktor ore niza foribó, iyanore further ilaj goríbolla. Te yián bade añára hoitó saidde, añárar koumor bútore haça sira yiáno beci common, haçi, gura fuain, haçe, hono keén kelar de ere, gorom mazé, dorozat bari har, bade dorozar bútore ol goler goi, bade hono keén dor mazé, surir mazé haçer, yiáno beci common. Erimma gura fuain haçe sire dile taratari añárattú saá foribó de zaga iyan hottór haitté, zaga iyan ze zaga iyan haitté, haitté iyanor mazé saf fani di bála gorí dui fela foribó. Te añárattú ekkán beci common tendency asé de hoilla añára koume mane lobon goríbolla buli fúañti kiye sini de, sini diyóre doli de. Bade noile tel de, tel diyóre doli de. Te iyan gora no zaibo, tel sini in diya no zaibo. Te in no diyóre fúañti zaga iyanore bála gorí dui feli, saf fani diyóre bála gorí dui feli, fatol gorí ore faille ekkán bandage diya foribó. Ar zodi gorom mazé hono antiseptic solution, zen Betadine hoó de, endilla hono antiseptic solution táile iyan diyóre bála gorí ore saf gorí, bade beci tight no fan gorí ore, mane bandage gorí diyóre doktor ore niza foribó, iyan añára kiyal gora foribó. Toi iyan bade arekkán jinis añára hoitó saidde, iyan óilde poisoning. Poisoning mane óilde ziyan añárar decor mazé añára dekí beci gura gura fuainde erimma dánor bic há fela, dánor bic ókkol há fela bade erimma unduror dabai, Góror mazé bathroom dúwe de, erimma Clorox asé, Harpic asé, hoó dúwe de, erimma chemical asé, ín hái fela, hái ere erimma poisoning ókkol ói táke, erimma poisoning óile añárattú ki gorá foribó, fúañti fúañti kisis diyóre hái ere poisoning óiye de kisis hái de yián fúañti fúañti añárattú alok gorí raká foribó. Te kiyólla hoóde mukór bútore honó ere hái de jinis honó baki táiye né, te ín táile muk bála gorí sáf gorá foribó, nakor bútore bazi táke né sáf gorí fela foribó bála gorí. Bade yián gar mazé hoor finné de eçe gar mazé lagi táke né, yián táile noóile hoor bodolai fela foribó, noóile gar mazé bát lagi táile ga bála gorí sáf faní diyóre dúi fela foribó, noóile bála gorí fusi fela foribó. Fusi felaiyóre bade toratori añárattú ekkán honó hospitalor mazé niza foribó. Kiyólla ibá erimma poisoningor morid, erimma poisoningor rugire beci deri goille, zoto beci deri goribo, eto beci hótara óibar chance táke. Zoto toratori mumkin ó, toratori, toratori doctor, emergency doctor ore niza foribó, yián manage goribolla mumkin stomach wash lagit fare, onno hono management lagit fare. Taile ziba poisoning ziba loi óiye, ciz iba alok gori rakiyóre, iba emergency doctor ore dahái faille gom óibo, kiyólla yián poroborti elaj goribolla buli doctor ore modot goribo, kiyólla hon jinis háiyore poisoning eri yián buzit faribo, taile elaj toratori faida faibo. Toi yián bade añára arekkán jinis loi hotá hoito saidde, yián óilde electrical injury. Toi electrical injury hás gorí ehón beggílla common, añárar age ek somor mazé current no accíl, electrical no accíl. Ehón beggúlla electrical óiye, camp ot to sai, CRO electrical, beggún electric device, electric ói giyé goi, bade current soler, bade solar electric soler, board bill electric soler. Tarfore góror mazé mobile charger der, gura fain der, ol golai der, plug or mazé ol golai der, current or line, góror mazé current or line giyé, ere gura fain der, zaire dórer goi, kemon ze electrical injury ói táke. Te eilla zodi electrical injury ódde óile, fuaibare basaite gele hámaha zaga ibattú sorai fela foribo, soraibar age ziba main switch táke, main switch iba off gori fela foribo. Main switch off gori zodi no faille, ibar main plug ziba asé, iba off gori fela foribo. Zodi hénle zodi no fare de óile, hono ekkán ciz ziyán loi current pass no gore, yián hénle ekkán ciz diyore fuaibare tani ók, ibare bari mari ók, ze hono way te fuaibare alok gori fela foribo. Alok gori bade, tere fuaibare en ekkán safe zaga niza foribo, ziba bade seton asé né sa foribo, seton zodi táke de óile, tóile fuaibare ekkán bála goriyore recovery position, mani side gori, hait gori rakiyore hono ekkán doctor niza foribo. Ar zodi fuaiba seton no de óile, biyuc no táke de óile, bade niyas no de óile, huc no táke de óile, niyas no sole de óile, ella mazé fúañti fúañti CPR diya foribo. CPR ze ekkán gori hotá óilde ella, ar CPR gán hoilla gori ze añára koumore buzai buli añára RMO torfóttu iba proposal rakí, muúntu CPR gán keéngori de de, yián ekka buzai bolla buli añára incállah yián mazé kucíc goijjum. Toi bo shortcut yián hoilde ella gori diya foribo de fuaiba heart ziba asé, heart or uore erima pump gora foribo, gura fain óile át tolla di, beci gura óile oñl diyore, ella goriyore pump goriyore fuaibare basaibálla kucíc gora foribo. Ar fúañti zorurot óile mukóttu mukót ziba niyas de iba yó zorurot óit fare. Toi ar gar mazé electrical injury zodi hono fura tákile yián thánda faní fúañti fúañti dúi fora foribo, diyore toratori hospital ot niza foribo. Yar bade añára arekkán jinis hoité saidde yián óilde, uottú fore de yián uá fol, bout zagattú forit fare, gasor uottú forit fare, fainde uottú zam marit fare, fulor uottú zam mare de ella beci common, bade gasor uottú zam mare de ino common, bade erma fainde kela de hainda asé, jogol asé, ikká mazé uottú zam mare de beci common. Te ehón hoddur uottú foijje, hoddur injury óiye yián uore depend gore de asole hoilla gora foribo. Toi zodi foila sabo de foijje de fuaiba bihús ói giyé kina, bihús zodi ói giyé de óile niyas sole né sa foribo, bade pulse, gola, in sole né sa foribo. Zodi in no sole de óile, fúañti fúañti foila hoiyé de torika iba loiyore, ama CPR diya foribo, CPR ziba heart ore ziba pump gora fore, iba pump gora foribo, ella goriyore kucíc gora foribo. Zodi hono zagattú loi za de óile, zaga iba saf faní diyore, saf faní di dúi feli, fúañti fúañti ekkán saf bandage di, noóile bandage no táile hoor diyore sibi dóri bleeding bondo goribálla kucíc gora foribo. Ar ella mazé foriyore añçi báñgit fare, zura alga ói zagit fare, Zodi hañddi báñgi zargói de óile, jointor zura alga ói zargói de óile, tóile yíanoré añára nize nize sida goríbolla kucíc no goríyore, yían añáráttu kucíc gorá foribó de maximum zeddúr añára support di no lore fán, ella gorí support di dóriyoré añáráttu toratori doctor or hañsé niza foribó. Yían baade añára arekkán jinis hotá hoibolla saidde, yían óilde road accident óilde beci common, decót to aijkal gari gura beci ói giyói, baade camp or modde zeçé, camp zeçé asé, eçé dekí de beci narrow rasta, baade gari gura beci soler, NGO ókkol tákibolla buli gari gura beci soler, manúic asa zawa beci gorer, baade rasta gát iya asé, rasta gátor problem asé, ínolla buli road accident beci ói zargói, baade añáráttu supervision or obab, fuaindóre beci kéyal gora foribó, te road ot zai no fare fán, to ói zargói, accident ói zargói, accident ói zaile ella halotor modde añáráttu ki gora foribó, taratari, ze fua accident óiye, te fua ibáre taratari ekkán safe zagar modde, hótara no de, hono zagar modde fúañti fúañti sorai fela foribó. Baade kéyal gora foribó, gat hono kessú lagi táke né, hono kessú garir hono part, hono báñga, hono glass báñga, oinno hono kessú lagi táke né, yían táile fúañti fúañti nelai fela foribó. Baade hono zagattú zodi loi zadde óile, zaga yíanoré toratori saf goríyore yíanoré hono ekkán saf bandage di noóile hono ekkán saf hot diyore yían sibi dóille tóile lou bon goríbolla buli kucíc gora zaibo. Zodi biyuc ói zargói de óile fúañti fúañti niyas no soler fán laile, zodi pulse golot no soler de fán laile tóile fúañti fúañti foila hoiyé de torika bála óde CPR diya foribó. Ar zodi húñc táke de óile fúañti fúañti zoto taratari sombób doctor niza foribó, nakor mukor bútore hono hótara lagi tákile, hono sis tákile, ín taratari saf gorí fela foribó, saf goríyore emergency doctor ore niza foribó, telacolla buliyore. Ar nizabar somot hámaha ziba hospital dure táke fare, accident patient hospital dure táke de óile, zaibar somot manúic íba zate beci zate lora sora no, añddi o injury de zaga beci lora sora no fán gorí, yían ekkán beci kéyal gora foribó. To yían baade arekkán jinis hoide saidde ziyán beci, yíano common, choking, mane golar modde hono kessú bazi zagói de yían háibar somot, háibar somot hotá hoór ikká modde gura fuainde foreign body der, foicá der, hono ekkán kélo no fare, golar bútore gola der ikká modde yíano beci common. Ar eilla zodi hono kessú golar modde bazi giyé de óile, niyas no fare de óile, golat kessú hono sis baijjé de óile, yían gura fua óile fúañti fúañti íbare beci deri gora no zaibo, añçur uore loiyore, sina mikká di, ar añçur uore loi sina support diyore, uottú fidiyore, fidiyore uore fañsta blow dibolla hoór, fañsta bari dile, tóile yían nelibar ekkán chance táke, zoto taratari diya sombób fañsta pressure diya foribó, blow, zure zure bari diya foribó. Tóile zorurot óile ba abar repeat gora zaibo, mane abar diya zaibo. Ar zodi dhoóñr manúic óile, yíanore, zodi dhoóñr mikká fua óile, íbare fua íbar position or modde boiyore, fua íbare muúntu sina muúntu hát diyore, fidottú arekkán hát diyore bari nile, ikká to nelibar chance táke. Ar aró dhoóñr manúic óile ikká modde Heimlich maneuver buli hoó, fidottú zaiyore, emne sibi dóri feç loiyore, feçor modde emne sibile, zure zure sibile, íba ekkán bairobar chance táke. Te iíno kissú procedure asé, añára yó, añára RMO r torfóttu añára hoiyum, yíanore propose goijjum, yían demonstration dahái faranor kucíc goríbolla. Te zoto taratari sombób yían goríyore hámaha giyare añára fuaindóre hospital nizagói foribó further treatment olla diyore. Yar baade arekkán jinis beci common, yían óilde drowning, drowning mane fanit fore de ín, fanir modde fuain foriyore, bout dhila torika loi forit fare, fouror modde fani forit fare, baade fanit fore de fatku asé, decor modde zaga zaga eçe forit fare, baade eçe town or modde, emonki añára Saudi Arab ot dekí de eçe bathtub asé, fuaindóre, gura fuaindóre tub or modde ga dúa de eçe yó, ma no tákile arikká fuainde kéla de eçe fanir modde, bas holla ói mikká ami nak mukor modde fani goli, illa modde fuainde drowning ói zagói de, illa mori giyé de asé. Añára practice or modde illa lok fai de beci asé. Te yían loi bóle drowning óile, zodi drowning óile mane fanit foijjé de óile fani foriyore ki toratori añára ekkán jinis kéyal gora foribó. Fua íbare entu liya foribó, fua íbare zemon, bout ki eta añára decor modde añára táite bout sunni, fua íba hoóde dhali loiyó de honikka no zaiyó, dhali, mane dhali lodde. En hoiyóre fua íbare rescue goittó no za, yían beci golot. Fua íbare zeddúr toratori possible fua íbare hámaha liya foribó, eilla manúic uggúa diya foribó, zibaye háñsuri zane, háñsuri zane eilla manúic de farai, fua íbare toratori ekkán safe zagar modde liya foribó. Liyaibar somot ze fit uore mikká gorí, baade holla mikká gorí ore, faza kula gorí liyaile gom óibo. Illa mazé galot de nakor bútore hono hosara lage né, baade fore hono hosara, fani hono hosara, baade nak mukot fena ói táke né, ín beggún saf gora foribo. Saf gori baade saf foribo de niyas loi fare né. Te niyas zodi loi no fare de óile, amar ziba hoi yar to taratari, te CPR cúru gora foribo, heart pump gora foribo. Baade niyas loi fare de óile, manúic fúañti fúañti ore recovery position mani hono mikká daine noile bame hait gori ore raká foribo, iyan recovery position hoi, illa gori raká foribo, tare baade taratari hono ekkan hospital or modde niza foribo treatment olla. Iyan baade aro arekkan jinis hoibolla sar, iyano common, iyan óilde strangulation hoó, fáñsi há de iyan, hás gori fuainde kelabar somot ze, baade hono ekkan daháite zaire, fuaindilla kelaite zaire, accidental ói táke, golar mazé fáñs lagi ore, fáñsi lagi zagói de endilla ói táke. Endilla halotor mazé beci deri gora no zaibo, endilla halotor mazé zeto beci deri goribo, eto beci muckil ói zaibo, toratori fuaibare golattú rosi kuli fela foribo. Golattú rosi kuli ore, rosi ók, ziyan ók, hoor ók, ziyan loi fáñsi hái, iyan kuli fela foribo. Kuli ore bála gori support di ore aste aste lamai ana foribo. Kiyólla, beci loille ziba añárar golar mazé spinal cord buli hoó, spinal cord injury óile aró beci musibot óibar chance táke. Ba zan basai no faribar chance táke, tolla buli kiyal raká foribo, hono ma golat ar golar darar addi zeçe spinal cord táke, eçe hono injury no hon gori kiyal raká foribo. Baade niyas soler ni, iyano kiyal gora foribo, niyas zodi no soler de óile, heart no soler, pulse no soler, laile fúañti fúañti CPR diyore, CPR diya foribo. Ar zodi niyas solok no solok, e halotor mazé zoto taratari sombob hospital ot niza foribo. CPR diyore eri. Toi iyan baade añára last iyan ahéri ekkán jinis hoir, ziyan iyan mazé dog bite buli hoó, mani kuñire hoóre de, kuñire hoóre de ino common, fuke hoóre de ino common. Te hás gori ei kempot ók, decot ók, eçe ekka bewaris kuñir beci táke, fuainde kula mela solafira gore, kelaito za, ikka mazé eçe kuñire solafira gore de ikka mazé fuainde adikka hoói fele, baade iba beci common. Ar baade iyan óilde, eçe decor mazé maximum óilde vaccine sára kuñir, hono kuñirore vaccine no de honikka. Hás gori bewaris kuñir beci de tolla. Modern country mazé mumkin vaccine de, iyanolla eddur tension hom. Kintu eçe vaccine no de. Iyanolla buli immediate añárattu treatment lowa foribo. Te hoijje kuñire hoijje de óile ziyót hoijje zaga iyan saf faní diyore, sabun diyore bála gori dui fela foribo. Zodi lowa zar de óile hono ekkan bandage di, noile saf hoor diyore bála gori saf gori fela foribo, saf goriyore ekkan hono zaga iyan, ze hon zaga, hon ze zaga iyan mazé bandage diyore, iya gora diya, bandage gori diya foribo. Bandage gori di baade taratari treatment olla buli baade vaccine iyan olla tika zorurot óibo. Noile iba biyaram óit fare, ar Doctor Kamale hoiye ziba rabies óit fare, fuain mori giyé de endilla bout asé. Te kemon ze ere hono biyaram no óibolla buli ba vaccine o laibo, treatment o laibo, taratari hospital or mazé niza foribo doctor ore. Baade iyan baade fúañti fúañti common beci de iyan óilde insect mane bout fuke tuke hoóre, bout dilla fuke hoóre, bissu asé, endilla hoór asé, háfe hoór zeda asé, endilla asé, bout dilla fuk táke, gramor mazé añára dekí foórottú fuk aiyé, erima zot dile rastattú fuk aiyé, fuk góror goi, kemor bútore berar gór, saidottú gólor goi diya asé, fuke hoór dóile. Illa mazé hás gori zarattú allergy beci asé, erima fuke hoile tarattú beci problem óit fare. Toi kiyal gora foribo, erima fuke hoile gar mazé hono keñça, fuke hono sumin tágile fúañti fúañti nela fela foribo. Fúañti fúañti nela ore hono anaphylaxis reaction ónne, illa iyan olti kiyal gora foribo, mane hono iyanor beci reaction ónne iyan buza foribo. Buzibolla bole saá foribo de zaga iyan fuli giyói ne. Zaga iyan zodi ziyántu hoijje iyan zodi fure fuli giyói goi beci utar bade, beci tontonar, enimma hono kessú óile, tóile fúañti fúañti zaga iyan añárattu sabun ode saf faní di bála gori dui fela foribo. Dui bade fuli giyé de zaga iyanor mazé amar 10 minit borof thanda faní noile thanda borof diyore sibi dóra foribo. Sibi dórire bade tor joto taratari mumkin possible óto taratari doctor ore nizare elaj gora foribo, aro injection lagit fare, further treatment olla. Toi eddur hoidiriya, aijja main common digiya in, añárattu zin common injury óit fare, in óile first aid in beggún kiyal rakiba buli ummid gori inshallah. Doctor sáb, onor beca beci cúkuriya. Ekkán bade ekkán cúndor gorí aré onor asé buzái diyo, zin asé, gasóttu foille, garit foille, fanit foille, bic háile, furile, suri ma haçile, fañci foille, kuñre foille, hondilla goríbo de no goríbo de beci gorí buzái diyé, beci asani añárar maincólla hás gorí buzíbolla buli. Yián to ekkán hoitó somode ziba one CPR hoiyé, ibá loi aró kemfor mazé añárattún beca beci hodún mamela tuli giyé goi. Mani de asé añárar komi beci sa inde familiar no, no sini hísabe, hodún maincé beci de asé, giya goijjé de asé. Engori hode sinatto hodún mani CBR hode bola zuri mari félai de endilla hodún hoiyé de asé accíl. Te one CPR or mutallek buzái diyé hísabe, yián clear óiye buli buzó mar, añárar maincé hás gorí kemfot asé de tará, bas time or mazé dhaktor héçe de zaibolla dhorawa. CBC natto hode bola zuri CBC mari félaiye, héndilla hoó de. Te ende issue gorí onre. Toi añárattún ehón aguwa asé de, añárar de asé last panelist or mazé asé de, añárar dhaktor Ambiya Formi. One fuaindor specialist hísabe onettún de asé ki hoitó mone hoór añárar koumore, yáni fuainde kisíma kisíma duk fa de hínottún endilla duk no fa fán hondilla goille basi faribó de, yián ekkán gorí buzái di faille, take añárar koume de asé muntu fuaindore cúndor gorí aré de asé hefazot gorí faribó. Walaikum assalam. Ar modde, tuáñre Abdul Shukur bái ar zin panelist ókkol asé, añárar doctors ókkol, Rohingya ókkol, añárar koum duniyar mazé zeçé zeçé asé, especially hás tor par zin ehón refugee camp ottu de ar Burmattu, añárar nam zinda rakíballa buli, añárare sath de, añárar hotá ókkol fúniballa kucíc gorí de, tuáñra bekkúnore assalamu alaikum. Umid goróm zeçé asó tuáñra bekkún kentong gorí kucít asó, ar soborore lehaz goró. Accá, toi foila cúrur mazé añára koumottú yián buzá foribó de, ya añára bekkúne zani, fuain hodin beci cúndor ciz ókkol ba. Hítara fáñti kélaile, hítara hotá hoile fúnile, hítara ulta sida bazi ókkol goille añára bekkúne kúci ói. Toi hítalla fuain tákon gorom mare, fuain fon, fuaindor baf ma bonon, híba uggúa, uggúa badda, uggúa Allah tarafottú hadiya, hár ma ókkolottu, hár baf ókkolottu híndilla giya ókkol nai wa, blessings hái dun, borkot ókkol nai wa. Toi tuáñrattu yián buzá foribó de, hítara añárare zetó kúci der, hítarattu kessú óile mottor añárattu gom gorí toklif ó. Ar fuain hode íba Allah tarafottú uggúa amanot. In masum, masum fuain ókkol, ferista ókkol, duniyar mazé aiyé de yián bafiyére ki añárare bodda ókkole, murubbi ókkole, baf ma ókkole bayan de, bonen de añárare saibo, añárar héyal rakíbo. Toi yiánore atikka hítarar wujud añárar bana sirif family bútore no, balki fuain hode in age zaiyére añárar history bonibo de. Añárar history bonibo, añáralla duk goribo, ham goribo, añárar nam goribo, añáralla, ki hode, rights ókkol diballa kucíc goribo, ar hítara uggúa economically, fucá mamla mare, financial mamla mare, añáralla hítaralla play goribo de role yián buzá zaibo buli mui koumore umid gorom. Toi aiyó atikka hedun fuaindor edun gom ciz ókkol deki bade aiyó añára hítarare zaiyére kengori cúndor gori basa faijjum de yián. Aijja RMO-ye, Rohingya Medics Organization-e, ki hode child's injury ya children injury ba zennua duk fon, zohom fon, honokkuwa intentionally no, híba ói za goduwa. Ói zai gode yiánolla buli fuainde beci toklif ókkol fa. Toi híkka mare yián no ki, okay, añí noni fanna wala, añár gór beci saht, matlab doro bainne, añáttu noni swimming pool tákile yó, añí hañsuri zani, añár boi hañsuri zane, ar noni 3 liter fanir mare fua uggúa dufi no faribo. Hotá hín tui bekkúnore ek daha bad diyére, in hodin zendilla añí tuáñrare hoil, non intentional accidents ókkol óit fari, hono wokto mare, hono wokto, hono waja loi óit faribo. Iba hono tuáñr degree loi, tuáñr fucá loi, tuáñr gór mozbut loi, hín loi kessú gano nai, iba musibot hono wokto mare aibo, kella, fuaindor giyar dhoóñr maincór dóil ítara héddur develop no de tálla. Accha, lekin in accidents ókkol, in zohom ókkol, in taklif ókkol, giya ki hode, injuries ókkol, inore bonguri raki fare, inore, inottu dure tái fare. Atikka añára in zin homor preventive measures ókkol hoim de inottu hinore follow up goille. Accha, ibar mare yián fati fuain uggúa atikka duk faire mazur óit fare wa. Yíanor wajá ye family yó bicí toklif fa, fua yó bicí toklif fa. Ar duniyar mazé zendilla añára ehón Abdul Cukkur báiye cúrur mazé program mazé tuáñra notice goijjó né hotá, híbar wajá ye bicí fuain ókkol duniyar mazé main major factor óilde inor wajá ye mori zagói de, non accidental giya ókkol eri, injuries ókkol. Accá, inore basa foribolla añára kucíc gorí. Toi ere injuries ókkol asé de, íbar mazé uggwá asé de 5 bosóror nise, ar uggwá asé de pre-schooling, school-or agettú ya school-or woktor mazé, ar uggwá asé de 4 class fori bade, 5 class fori bade, zennore adolescence buli hoó, motlob balig mikká ói deri, mane, to hétalla fuain, lekin bicí tor ókkol more de hín 5 bosóror nise zin asé yíanolla buli. Accá, to yá añára kucíc goijjum de ki, ibáre añára kengori basaiyum, especially hás tor por añárar zin Arkanor bútore asé, zin Malaysia mazé, India mazé asé, Saudi Arab mazé asé, ar camp mazé, Bangladesh mazé zin asé, tuáñrare hoó zar de, please, añí ehón hodún hotá hoiyum de inore, tuáñra faille ek kisara note gorí raikkó. Accá, ibá sirif zimmedari mortoindor no, baf ókkolor no, dada ya nanar no, balki nani, dadi, ma, boinoró, melafaindor role ó ere badda play gore. Foila cúrur mazé tuáñra ekka ehón hambara mazé ekkisa suk bon gorí ekka só, hon zagar mazé tuáñra sobse joldi zaiyére, yíanor mazé kissú musibot óile yíanor mazé zaiyére sai faribá, tuai faribá de yíanor mazé. Hon ekkán zaga tuai bade faile yíanor mazé ekka de badda sa ekka de hagos lekó. Lekí bade héçe foila cúrur mazé ki lekíba ki ba? Kiyólla zettót musibot aiyó ba, maincé hoi no fare, nam yad no táke, hoçé táki yad no táke, telephone number yad no táke, fuain ho bosór yad no táke, fuar nam ki yad no táke, hétolla hé woktor mazé bicí important, hé ciz ókkol yad tákibálla, gorí zanibálla, matá alert táibo. To stress ottu dure táibálla buli añára ki goijjí, ekkán zaga faiyí, zeçé noni añára ekká hagosor mazé añárar ki hoó de, nam lekí, tuáñr nam lekíle lekíla, wife or nam lekíle, dini zonor nam lekíle, lekí bade ya family Abdul Shukkur, ya family Parveen, ya family Doctor Sarwar, héndilla gorí ere nisottú amattú tuáñra telephone number lekíyo, telephone number bade tuáñr telephone number, tuáñr ók, tuáñr wife or ók telephone number uggwá lekíyo, bad me tuáñr noni address lekíyo. Address lekí bade, address or fúañti areggwá tuáñr ze zagar mazé táko, refugee camp ot, tuáñr uggwá cóor or mazé táko ók, tuáñr uggwá gaon mazé táko ók, yían mazé pata gora foribó de tuáñrttú sabse karibi health chamber honnúa. Mane health chamber mani zeçé medical polyclinics ókkol asé, hospital ókkol asé, híni kiyólla. Mane yían mazé yían kiyólla añí hoidde. To zeto tuñí giya ar keda, sorry, ar noni tuáñrattú hár decor mazé zeçé zeçé tuáñra asó, héçe emergency ya ambulance or number yad raká foribó, ar fire alarm or number ókkol héçe kunor mazé lekí diyo. Mui zeddúr ehón search gorí saiyum de héçe Bangladecor mazé ambulance or ba bole emergency ba 999, tin motto 9. To yían sai óile tuáñra nisottú tin motto 9 lekí diyo. Lekí di bade amattú on lagile hare telephone gora foribó de, híba óilde 191 bole. Bormar mazé fire alarm olla mui zeddúr deikkum 192, ar tuáñra héndilla check gorí, Malaysia mazé ki asé, India mazé ki asé, Saudi Arab mazé ki asé, héçe duwá number uggwá emergency ambulance olla ki gora foribó, ar keda on lagile ki gora foribó. Mane, accha, yían or fúañti tuáñrattú ki gora foribó, Khuda nasta on uggwá laiggé, gura ók, badda ók, bura ók, I mean, gura ók, beci begura, beci badda, hín loi tuáñra híbare underestimate no goijjó. Kiyólla on hoó de íba beci dangerous, hono woktor mazé badda shape or mazé ait faribó. To ki goijjó, on laiggé, ze fúinne, ze bac faiye, hétara guzirore hoiba de ki, bekkún gorottú neli zagói. Neli zai bade bana ezzon, zenna doromora asé, hono murubbi ókkol, zin bura ókkol, sul fagi giyé goi, bura ói giyé goi, dat nai, cúndor gori no buze, lori no fare, hítarattú zaire lot, on íba tuano guru. Hono uggwá doromoro manúic, melafa ók, morto ók, híba zaiyére on tuaibo, ar bekkúnore nelai dibo. Mane, accha, ar keda yían óilde ki, ar keda tuáñra zetto gór ókkol zin añára tuáñgor Rohingya ókkol asó, ya zenniyottú capabilities ókkol asé, góror mazé badda gór zaga táile honókkan zagar mazé ekkeda átina gul, gul gur hoó de falla. E átina yíanor mazé kissú ekka zaga noóile zeçé tuáñra gúm zo héçe ekká zaga háli raikkó. Kiyólla hoódde, zettó añára eçé zettó emergency room ókkolottu añára zettó matá, honókkán góror mazé zaibálla, fua basaibálla ók, bura manúic basaibálla ók, endilla saman ókkol asé dé ki maincóttu manúic híbaré ya fua híbaré lamaiyére añáráttu resuscitate, zendilla hon doctor sábore hoiyé, resuscitate goríbolla, first aid goríbolla, CPR dibolla zaga no fai dé. Hétolla mosibot hoóde íba honó wakto moit foribo, hétolla tuáñra kucíc goijjó, honó kunó mat, take tuáñra tettó ambulance ore mataiba. Mane, tui ítarare hoibo de ki, hoçé óiye de, ki óiye de, to tuáñrattu hítarare zaga dibálla buli, hítarare fua íba ya manúic íbare basabálla buli, ekka zaga ta huru háli ekka bodda asé, take íbare save goríbálla. Accá, ar ekka da, yián ekka da, hoó foredde ki, zettó tuáñrattu honó uggwá fuattu mosibot aile mottor, ki keén goijjó, uggwá fua, uggwá murubbi manúic, uggwá adult, mane íba uggwá fua fadi tákibo, ar zone ki goríbo, what do you say, ar zone zaire telefon goríbo de. Bekkúne héçe zaire uzon no dibo, "Ó Allah re, ó Allah re, mor fua mori zargói de, mor nati mori giyói de," héndilla no goijjó. Hangama cór goille híbaye tuáñrare no basaibo, balki híbaye aró panic goríbo de, tuáñra aró dhoraibo, aró tamacá ókkol óibo, ciz ókkol zin concentrate goitto mon óibo, hín gorí no fariba. Hétolla kucíc goijjó, atikka héndilla halot óile uggwá fua fadi táikke, fuare basaito saiye, ar zone zaire telefon goríyere matar, atikka tuñí atikka hoi faille, kedda háttu honnán hospital ya health chamber asé, héçe fuare loiyere, atikka aró duwa, uggwá duwa manúic táile cúndor gorí ekka dagi ammare loiyere, take goddana, dañra, sina, bukula siban no furi fare, straight away atikka loi za faille, híbare zeto joldi faro, héto fore loi zaiyo. Accá, ar ekka da koumore yián hoó zadde, ki hár góror mazé hátto ók, fañssa ók, sairgúa ók, fuain ókkol. Añára koumma ki asé, maga ma ham gorér, bafga baf noni, egana guccí fati, mortoindo fati gop marer, fuain zin dhoóñr bái boin asé, hítara gura fuaindóre sóole de. Yián no fare yó, yián hítara zimmedari no. Añár zimmedari no, añár gura bái boindóre sóolon. Yián añár adore, bafmare respect gorí de tolla gorí de. Zimmedari tuáñrar, añí hoi fari añár koumottu hotá yián gom no laibo, lekin yián tuáñrattu tuáñrar zimmedari loi foribo. Kiyólla fua uggwá zimmedari, fua sóolon no fua uggwá zimmedari, híbar kúci híba goron, híbaye fuaindór fadi kolon, híbaye fonná foron, híbattu ziyán goron yián goron. Ar híbar uore elzam no dibálla, no aibálla, uggwá boj no dibálla buli, tuáñrattu zimmedari yián bái boindóre no don sa. Hás tor por añí dekí de 11 bosóijja, 9 bosóijja boinainde fuaindór fadi fanir mazé kéla goi. Khuda nasta, 1 bosóijja, 2 bosóijja fua goi fani, ettó sa fanir mazé atikka dhufi zaile goi, maincé ehón tuáñra hoiba de ki ekkín sa fanir mazé kengori dhufibo? Dhufi fare de. Kiyólla fani nise atikka matár mazé zaile acanak niyas no loire fua íba 1 sekendor mazé zaibo goi. Hétolla yián tuáñrar zimmedari murubbi ókkole. To atikka foór mazé tuáñra fuain ókkol di faraile do, bái boindór fúañti kucíc goijjó, bura maincór fúañti bogora no rakíballa. Honó uggwá manúic zenno alert, alert mani kessú óile mottor kessú action loi fare fán. Ar góror mazé tuáñrattu hodún zin tuáñgor Rohingya ókkol asé, ítarattu swimming pool asé, mane zin mazela zela manúic ókkol asé, for example, camp or mazé, añára decór mazé, beci zaga ókkol mazé asé de, zeçé añára fani ókkol fura rakí wa. Motkar mazé fani fura rakí de, motka háiballa. Bekkúne báfe de ki motkar mazé honikka, honikka honodin fua ókkol noni bútore dhufiyére mori zait no faribo. Unfortunately, ó yián musibot hín ó de, kiyólla ó de. Fuar uggwá boj híbaye nize baze sóli fare de, lekin fani bútore lamile mukor edde matar fúañti fua íbattu beci muckil wapis uçíballa. To niyas no fari, 1 sekend ma fula zabe. To honó uggwá tuáñra atikka góror bútore notice goille ki fua uggwá missing óiye, lot no for, foila cúrur mazé, jiranor eçe no zaiyo, sansar eçe zaiyo no tuaigo, foila cúrur mazé tuáñr góror mazé zeçé fani asé, 1 litar fani ók, uggwá baltir mazé 2 litar ók, bodda kuá ók, no ók, héçe zaiyóre foila cúrur mazé tuáñra zaiyóre saiba goi de. Accá. Yiánor fúañti añára ehón dekí de, drowning, drowning mani fanir mazé dhufi mori zon goi de ba hotá barar mazé beci hoiye, mane híbar fúañti ar uggwá óiye de ki burning, burning mani zolon eri. Ya zolon de yiánor mazé beci important de ki tuáñra yiáno añára koumor mazé beci faza, ar yiánore añárattu beci precautions ókkol loó foribo. Kiyólla añára kitchen or mazé Rohingya koum hoó de ba, añára há de zat uggúa, beci hána hái, beci fatti zani, beci maincóre di, mane, to etolla kitchen or mazé atikka saile majority time ókkol añára melafain ókkol, añára ma ókkol, añára nani ókkol kitchen or mazé time beci guzare, baf ókkole hána háibar cómot aiyé deri, mane. To yían tuáñttu ki gora foribo, foila cómot zin civilized countries or mazé, Europe or mazé, ya Malaysia zettu sula ókkol asé, sula asé de ére, sargulla wala sula asé, no? Gas or fúañti, electric or fúañti, so wala sula asé. Foila cúrur mazé zin sula ókkol asé, héçe zai, tuáñrattú te gura fuain táile, mane, ya góror mazé gorba ókkol táile, e sula hín or mazé tuáñra hána fán no diyo, balki zinna fisa asé, hín or mazé hána fán dibar kucíc goijjó. Kiyólla, fua uggúa gura bosóijja, 1 bosóijja de añçi no fare, 2 bosóijja, 18 mac, 2 mac, 5 bosór fán faibo, enguri sula áttu to saile eddo, áttan no furibo. No furibo, u dure eddur lamba lori no faribo de tolla, híbare ekkene sára gori, íba ekkene precautions beci de deri, mane, ar kada, giya kettle, sá gorom diyo, sá gorom di bade, tui sá banabai de, sár gimare, endilla gori dure gori raikko de, ki tuáñr honó uggúa fuaye, híba lor no fán 5 bosóijja. Mane, ar kada añára kada dekí de ki añárar gorba ókkol aile, ya añára nize ladda sá, coffee banaile matto ki gori, añára ebbe cup or ebbe endilla full gori ya. Endilla gori full gori de, ekkene sá zaga de na, ki fain de, atikka háile de, añára háile de, lori lori ki fore de, yián beci dangerous. Huda no gore ki ba gura sá, atikka gura uggúa fam mare gori zaibo. Gura zindegi ba hóraf ói giyé de, mela fok, mortok, sam zoli gile goi ki gori faijjum. Hétolla beci important, ek motto loiba deri, dui motto loiba deri. Atikka gorba en hoile, o ba, iba uggúa ki hoó de ni, ambiyani, noni, sáre noni fuli no de, bori no de, hondilla dok diye, hondilla konjus, hoile ók goi. Lekin tui ode dok diba de. Taki amar to maga bile magibo, lekin tui zolanittú dure takiba. Accha, ar kada añára ki gori, mui beci Arab decor mazé táikkum, Dubai mazé táikkum, Saudi Arab mazé táikkum, añára ki gori, fuain ókkol héçe noni, baf ókkol to hamot zagói, ma ókkol górot mazé táke, tar bade sá bana, sá bade mane TV sa, TV sai bade, óre sá ókkol ani de héçe, bora bora sá ókkol. Ya fuare hoibo, "Ei, Abdullah, tui ekkán sá ani dibi ne?" Fuain noni kentengu sá ani de. Hín no goijjo. Ya gura fuain ókkolore sá, gorom faní, coffee, hín tin anibálla tuáñra request no goijjo, nize baza ainno, kiyólla risk homibo de tolla. Ar kada hodún ma ókkole dud hába, dud hábaite hábaite sá há. Mane, to tuñí hoi no faro ki tuñí tará de ki tuñí beci smart, honno ke kessú óile matto tuñí reaction loba. No, fuaye dud hár, ya tuñí ibare no gunnor, ar tan engori gori goille matto gura sá, fuar, tuáñttu to hom zolibo, fuattu beci zolibo. Yián ekkán añí koumore ekkán hoito saidde, honno ekkán waktot mare honikka ga zolile matto, hodún maincé noni ole doli de, hodún maincé cream doli de, yián no goijjo. Foila cúrur mazé ki gora foribo? 20 minit, 8 minit no, 18 minit no, 20 minit uzu uzu thánda faní di, faní ibár mazé thánda faní dhali dhali táa foribo. Ar kessú no goriba de. Baad me doctor loi zaiba de. Mumit góror mazé yián buijjó, kiyólla beci maincé añí dekí de, ole doli de, sini doli de, modu doli de, this is not good, kiyólla healing no óibo. Foila skin ibá beci gorom ói giyé de, temperature gorom ói giyé de, tolla ibáttu age cooling power ma aibó, cooling power amare rate amare aibálla buli, ibáttu foila 20 minit thánda faní gora foribo, hono borof no, hono kessú no. Accha, yar bade aiyé añára ar ekkán ki gorí, añárar hambrar mazé zai bade, giya ókkol, zin atika failleri, zin añárar, mui dekkóm de hédinna Facebook or mazé añárar uggwá báiye beci kúci gorí noni fuaindor noni trampoline, trampoline mane buijjó no hotá ni, endilla hodún gul hodún giya, héçe fuainde zam mare de. Héçe hítarattu zam mari, zam mari kúci kúci de, héçe tin sair zone zam mare, fañs zone zam mare. Yián beci gom, fuaindolla beci gom ciz, okay? But still, híbattu beci fracture ókkol óit faribo, fuain ókkol fori zait faribo. Net hín hín doro óileyo, sair fañs zone zam marile yiánottu fari ere bútore goli zaibo goi, to toklif óibo. Hétolla kucíc goijjó, uggwá noóile duwá, héttu beci no goijjó, mane? Accha, ar ekkán, zin nine cycle sola, cycle sola tuáñra, ya motorcycle soro, héndilla America mazé añárar koum ókkol foóñice goi, Canada mazé foóñice goi, please, beci kucíc goijjó ki fuaindore tuáñra helmet, helmet mani, helmet finíballa ari, taki ítarattú kessú Kúda nasta accident no mattor, matá loi foille mattor, matá ma duk no faballa. Matá ma duk no faballa buli, tuáñrattú helmet fura foribo. Ar mui hotá ekkán fara giyum de, foóir ókkol homot duwa, zeçé añára fuain ókkol dhufi zait fare, ar noni giya ókkol swimming pool or mare héçe tuáñra fence ókkol diyo. Inore ki hoó de, Abdul Shukkur bái ke mone gosé, fence ore ki hoó de? Gira, gira. Gira, gira, gira ókkol. Há, okay. Gira ókkol diyo. Mane, gira ókkol faille diyo, atike ére gira dina faille hámaha, honó uggwá manúic zenuwa swimming gorí zane, háñsuri zane, manúic ibáre dhákattu raká foribo, mane. Accha, yián or fúañti añí ekkán dekí de, añárar zetó refugee camp ot mane visit goitté gelam, añára koume noni ó giya asé de, for example, ítara hodún sabunor, hoddúbela hodún sabunor guri diye, UNHCR ottu, ar UNHCR ottu, ar uggwá, what do you say, uggwá Japanese uggwá company ttu, NGO ttu, e sabun hínar dabba híba beci cúndor. Sabun híbar dabbare ki goijje, ítara zetó furai giyói sabun híbar mare tel bori diye, giya ókkol, ki hoó de, tel no, ki de, ibá uggwá candy, candy, ibá uggwá candy, miçá dabba accíl de, híba bútore bammattú dabba ibá cúndor lage, cúndor lage motto híba bútore ítara sabun bori diye. Hodúne Clorox boijje, mane hodúne diesel ókkol, petroleum ókkol boijje, toi fuain de hín hoi no fare wa. Iya, dhoóñr manúic ókkol ítara hoi no fare, ér bútore ki dhaille. Kúli ere hoó de ki, "Ó fut, yián háiya, ibá háiya be juice a." Hín hoiyére hétolla kucíc goijjó, ze samano ze ciz ibá estemal goijjó, óile uggwá dabba ibá félai diyo, uggwá noya kini faille kinno. Atikka tuñí kessú dangerous saman rakíle de ér bútore, dabba cúndor de tálla, botol cúndor de tálla, ibáre lekin fuaindottú no, ekkene ságu dure raikká. Ar kucíc goijjó de, góror bútore zin doro moro ciz ókkol asé, zenin matlab fuainde kélaile motto ekkene ekkene gam mare no fore balla bo hínore ekkene só doro moro guri raikká, taki fuainde kélabe cót hítara gam mare no fore fán. Zendilla hon Doctor Kamale hoiye añáráre TV fori zagói, almari fori zagói, tótolla kucíc goijjó de hínore atikka tuáñra stable position or mare diwal loi cipka diyére, hammer goríyere, doro gorí rakíle fuainde kélaile motto, tor doro motto gam mare no foribo buli. Accha, ar ekkán beci important ciz, añí, añáttu yad asé de, zetó añí activism cúru goijjílam, May December or mare koumore torbiyot dibálla kucíc goijjílam, yá ekkán beci bodda, beci hotá ekkán hoitam de yián óilde, zendilla Doctor Kamale cúrur mare hoiye, sudden infant death syndrome. Accha. Duniyar mare cúru cúrur mare endilla case ókkol accíl de ki, kura fuain ókkol ek bosór agottú mori zagói de. Honikka hoi no fare kengori more de. Baad me fata gorí faijje de, ibá uggwá achanak death aiyé de, kella aiyé de. Achanak death aiyé de ibár mare ki gore, añára baf ma ókkole fuaindore nizor dhákattu rakíba. Tari de dure rakíle motto, dule ma tákile motto fua hanibo, gali lagire fuare re motto uça foribo, gúm báñgi zaibo, ar noni mor fua mor dhákattu táile, mui noni directly dud hábai farim. Hétolla hénten beci gorí excuses diyére fuainde, fuare bafor de mar maze raké. In ek bosór je, ek bosór bade no problem. Ek bosór agor hotá hoide, yián no goille gom óibo. Kella, tuñí gór no, yó sára din ba tuáñttu hátta fuan asé, mane, tuñí noni giya duk gorí ere hána tana fat diyére engori biyúñc gorí gúm giyé goi, atta noni fuan gúm zabe cót honikka hoi no fare. Nak fua, nak mara atma giyé fua ibá ye, ek maca, dui maca lori no fare, niyas tuñí kessú ot no far. Fua ibá hétun ma mori giyé. Héndilla baf. Bafe noni hombol uggwá loiye, hombol uggwá loiye, motto fuar dhákattu asé to hombol uggwá fuar nak mara giyé goi, niyas no fare, mori zagói. Héndilla, thík asé, tuáñra ki goró, baf maye, for example, ítara honikka beraito zar, beraito zar motto beci perfume ókkol laga. Perfume lagai bade fuare dud hába, dud hábaite hábaite fua híba motto kúli sádde 5 minitor bútore fua híba mori giyói. Kella strong perfume híba ye fua híba ye niyas loi no fare de. Héndilla sa háidde, coffee háidde, fua gam mare fori zaito, zoli zait faribo. Accha, ar kada yián de ki, añára hodún ki gorí, khelona ókkol, plastic, cheap khelona ókkol, mane ar noni khelona ókkol, ki hoó de ne, soft toys ókkol, hín ókkol fuar dhákattu rakí. Fua ye tari de ki, ibá 3 mace fua ibá kengori dóribo. Héndilla achanak óiye de fua kusur kusur lotti lotti, keno zagói, keno ni, hín khelona ókkol nak ma diyére, galat diyére, niyas no fare, mori zagói. Ar kada beci kucíc goijjó. Ke góror bútore temperature, temperature 18 to, no, 19 to 21 centigrade rakíbolla, héttuno hom no goijjó, héttuno beci no goijjó. Europe or mazé zin Canada, America, ya Europe or mazé zin asé, zere beci thánda fore, ítara ki gore, heater, kañce heater kúliyore raitta gúmza goi. Híkka mazé intoxication óit fare, carbon monoxide intoxication or poisoning óit fare, hétolla ar heater temperature beci age barile gura gura fuain ókkol, especially 1 bosór nise asé de, hítara achanak mori zait fare. Hétolla fuaindore beci hottor finaiyore, normal tufi finaiyore, hor uggwá tuwai, no, no, halka sai normal hor fina foribo, cítolla cítor hor uggwá bana, giyalla, goromolla gorom hor, ar temperature 18 to 21. Añí keda hoi fari de ki cítor mazé, especially añára zin Arab decor mazé añára koum ókkol asé, mela faní ókkol baku no nile ma ókkol. Mane, to cítor mazé no nile de, yián mazé ki, ar noni kirki ókkol bekkún bon gori raké, ki maincé saibo, Islamor mazé hoó de tolla, unfortunately, añára híba uggwá misuse gori de, hár fuattú, 7 din no loti, górottu bakulé nelon lazmi. Tuáñ cítor mazé ek to ki tara añára dorza ókkol bon gori rakí, kirki ókkol bon gori rakí, boiyar ókkol no aiyé, ar heater ókkol kúli rakí, boiyar ókkol no aiyé, to hítarattu carbon monoxide or poisoning óit faribo, tolla fuaindottu hámaha oxygen faibolla buli bakulé nelon sa. Accha, mumit goromor añárar koumore mui zeddur faijjum, heddur hoiyum. Last thing, beci important, please. Añára giya ki gori de, aijjó hodún third world countries or mazé íba beci hom practice ór, lekin kucíc goijjó ze faro, baf ma ókkol, please, cúna no kiniyore, tuáñra mongattu monga gari ókkol no kiniyore, mongattu no monga hor no kiniyore, biya cadilla no kiniyore, tuáñra ekta seed kinno. Gura fua uggwá hono uggwá hono musibotor mazé, ere noni Europe or mazé, America or mazé, here rules and regulations asé de, cúndor gori aste aste gari sola. Mui de India, Pakistan or mazé honodin gari solai de no fari. Hindilla traffic, hindilla no rules, nothing. Here risky asé, fuain ókkol mori zaibolla, sirf fuain no, tuiyo moriba, ar zonor moribolla. Hétolla kucíc goijjó ki seat ókkol zin asé gura fuaindolla, hindilla ciz ókkol kinibálla. Ar tuáñra etikka honikka beraito zon niki? Mane, foila cúrur mazé ma baf óibo de no, baf óibo de no, dada dadi no, foila cúrur mazé fua óibo de. Kiyólla añí tuáñre hoi. Atikka ki eno óit fare de ki fua ókkol, gari ókkol endilla bana giyé de ki tuáñra doba doba maincóre dekó de, kirkir mazé camera tu, camera tákile de, okay, you see everybody. Lekin zin side mirrors ókkol asé, mane hín ammare ar zin giya ókkol muúntu mirror asé, hín ammare tuáñra gura fuain ókkol no dekiba, bana bodda manúic ókkol dekiba de. Hétolla beci important, honikka zaile tuáñra hámaha fuare foila bogore, baad mazé añára zin murubbi ókkol asé, góror mazé dhoóñr manúic ókkol asé, hín ókkol. Héndilla gari solaibar cómot tuáñra kucíc goijjó ki zeto turn goriba, right goriba, héndilla gori saiyó de ki hé kunor mazé, honó zagar mazé sirif bura manúic íba fúañti uggwá fuaye óit faribo buli hétolla tuáñra yíanolla kucíc goijjó. Beci hotá ókkol asé, lekin añí umid gorí koumore zeddur buzá faijjí eddur buzáiyi. Cúkuriya. Ji, óbonor beca beci cúkuriya, beci cúndor gorí iyáre ekkán ekkán detail explanation loi iyáre buzáiyo. Ar asé, añárar koumolla iín beci asé, important, hás gorí kemfor hotá hoómot goriya. Ziín ambulance or lombor asé, bade asé, oin nifade, hínor hodún lombor asé. Toi ar héndilla emergency kessú óile, héndilla hodún fulicor asé, hotline or hodún lombor ókkol tákibo, hotline or lombor ókkol, iín asé, góror mazé asé, zehón ki likí iyáre rakíle, ar góror mazé yó hoi rakíle, cób musibotor mazé asé, use gorí faribó. Yiántu dui ek din age asé, kemfor mazé beci dór diyé de dahá giyé, ere góror mazé asé, ekkán fanir hotá monot uiththé hoómot duwa, ere deikkóm de mui, beci fuain neri iyáre asé rastar mazé kélar bolla enda mudariya. Toi ela fani inde ere kemfor mazé beci hosara fani, latrine tetrine toilet dubi iyáre bái iyáre aiyé de fani uwa. Toi hosara fani mazé bekkúne neri iyáre zaf furar, ga duwar. Ar héçe bekkúne haim ar de bañc estemal gorí hísabe haim, bañc, bañc furali, bañc iyáre aner. Toi fuain de kélar de ere gar mazé thaimot haim taim fuain golit faribo. Te hétolla ma baf ókkolottu inore asé, héndilla zotto dile fuaindore góror bútore zeddur fare eddur save gorí iyáre rakón sa, beci sa, hás gorí kemfor hotá riya. Toi, toi cúkuriya bái, añí ekkán ar koumore ekkán bana hoiyé, kiyólla yián beci important, añí fora giyé de joldi mare. Dabai, dabai ókkol góror mazé bicí dhílla, bicí maincé, especially murubbi ókkol táile blood pressure dabai estemal goré, ar noni diabetes or dabai ókkol estemal goré, aró bicí dhílla uggwá dabai ókkol estemal goré. Kiyólla guri guri duar, amattú olidda rong, gulafi, green, to fuainde tar din miçá ókkol, ene hono uggwá gura fuainde ókkol híne galor bútore dhali duar tálla, please, tuáñra kucíc goijjó, hínore dabai, hínore dahár mazé honikka honikka dahái no rakíballa, hínore doro gorí uggwá dabbar mazé tuáñi tui nize bade kúli faribá de, hono uggwá 10 bosóijja, 8 bosóijja fuaye kúli no fare, fare endilla dabba ókkolor mazé sil gorí, dure gorí raikkó. Yíanor fúañti ar ekkán kucíc goijjó, zinnottu moka asé góror mazé, zin khirki, I mean, stairs ókkol asé, siri ókkol asé, héçe atikka tuáñra fence ókkol laga di faille, uottú, nisottú, take fuainde noni fori zai no faribálla, endilla kucíc ókkol goríbálla, ar khirki ókkol bon gorí raikkó. Ar ekkán faille, tuáñra de añí dekí, añára camp or mazé bicí fuaindottu zuta nai, hon nai, lekin atikka tuáñra faille fua ókkolore zuta ókkol finai diyo, chappal ókkol ya sandal ókkol finai diyo, kiyólla rastar mazé ki ki dana ókkol, ki ki botolor pieces ókkol asé, needles ókkol asé, giya ókkol, nails ókkol asé, mattulor ciz ókkol zin zin asé, inte táile in furile mottor hítarattú aró kissú problem óire mori zai. Tóile kucíc goijjó zutagin ar especially hás tor par dabagin dure rakíba buli kucíc goijjó. Thank you. Toi yiántu ekkán hás gorí daktor añárar H Kamalore hoitó somodde giya. Daktor sáb, mani, baiththá gorí ar asé 1 minit yá toba 2 minitor bútore ekkán gorí añára to bicí hotá hoiyí hísabe bicí giya ói giyé goi, ekkán gorí summarize gorí di faille góror mazé zaiyóre ítare ekka share gorí faribálla onnoре request goittó mone hoór. Accá, bout cúkuriya, aró 2 minit diyo de, 2 minitor mazé zeddúr fari hoói na, to diyan ekkán hotá roi giyé, añárar ene noiya fuain ókkol óile matá beha óile ítarare soilor balói de niwa. Soilor balói zettó diye añárar ere dán wagaira beci asé de, ere undur tundur beci asé, wai endilla fúna giyé de soilor balói se, undure soilor balói háito de, se de ere matár modde háwa lage de endilla wakiya asé. To ar ekkán jinis añárar ere gura fuainde ekzon loi ekzon matá maramari kéla. Matá loi aró dhoóñr maincé aró bol de hoóde de mari fare sen. Matá uggúa loi ar uggúa matár mazé maille, añára hoói fari din beci soft jinis bútore, baáttu injury dahá no gilé, baáttu matár mala no báñgilé, bútore de asé, éçe bútore lou zomit fare, bútore endilla hóraf óit fare. Bas kala to mori zait fare, yián no buziba, meherbani gorí. To ar ekkán jinis, bodda decór mazé thánda fanir faip loi, gura fanir faip loi zettót asé, bas kala to gura latura fuaindóre duwaito za de, éçe de asé, kúille de éçe, thánda faní de, de éçe, adike gorom faní, fuaindóttu thuwa uiththé, fuaindá duk faiyé de, dahá giyé, meherbani gorí fuaindóre endilla dibar age, age kúliyaré nize ekká át át diyaré saiyé, gorom ne thánda. To ar ekkán jinis, añárar ere becá diye sigaret há de maincé, noóile biri há de maincé de asé, fuaindóre za, ebó, ekká dóraile abe, fuaindóre dórai ainto za, noóile suláttu dórai ainto diba, noóile ítare sóle mari ar dórai ainto diba. Meherbani gorí yián gorar mazé oinor hótara beci óit fare. Accá, iín roi giyé de iín hoilam. Toi baiththár mazé hoitó saile añára ki hoilam, etoror bútore hoitó saile, ze honó maa bafe fuain sáindore ador gore, ze honó insane fuaindore ador gore. Mogor añárar fuain sáin de asé górot aile añára ítarare safe zeén guçílla, góttu niyóilla endilla aito sai. Ítara mosibotot foijjé de yián no sai. Añára ítara de asé iskulot giyé de intu bála gorí aiyé de yián dehír, kélaito giyé de intu bála gorí dehír, mani endilla, al dolot giyé de intu, baf mar fúañti giyé de intu, abbar wafes de asé cúndor gorí górot foóñice de yián sóhi salamot sáte yián kulne sai. Eçé ekkán añára uán no hoiyúm de. Héto dórai faribó né, ki óibo? Añára hámica hoói de diyan hotá asé. Hóde héto dórai faribó né, hóde ki óibo? Meherbani gorí ei diyan hotá ebbe no hoiyúm. Añárattú zimma asé, ítara sóhi salamotot táibolla ki ki forez gorá foribó, ehón añárar daktor sáb loi, daktor Ambiya loi bout hotá hoiyé, aró hotá hoibar asé, eçé hono 1 góntar bútore hotá iín no furaibó, incállah age, sámnettú hoiyúm. Meherbani gorí ei jinis iínoré basonnán, hás gorí rukonnán behétor beci ossó óigiloi, dabai gorá de asé beci duk, hás gorí añárar Ruáinggalla. Añárar Ruáinggattu zeto hospital nai, daktor nai, fuicá nai, bec maincóttu, iínolla uggúa uggúa maincólla, uggúa uggúa fuain de asé endilla zohóm óile, no more de óile, iínoré abbar fitin mazur ó fanottú dabai goittí lak lak dholar lage, ba bodda bodda hospital. Te añárattú iín zurai no fari de hísabe, añárattú ar bout di thaim bade hono goti nai. Behés gorí faijjum de, beci behétor ham gorí faijjum de, yíanoré rukon na. Toi rukon nan de asé beci boro jinis. Toi añí ummid gorír, añí acá gorír, añárar Ruáingga maa boin baf bái ókkole, añára endilla ekkán onorar hañsé aros gorír de, meherbani gorí fuain sáindor sóiyi salamot táibolla diyan rakíba de yían, onorar hañsé apil gorír de yían de asé, onora fúniba buli añí yíantu acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya daktor sáb, onore, one añáttu asé baiththá gorí buzái diyé de yíanolla. Ehón hoito mone hoódde añárar bái daktor Sorwar, one ekkána gorí ziín hoiyó ar kissú tái zaile ekkána gorí baiththá gorí buzái di faille behétor óibo. Buzá no faillám, daktor sáb. Connection. Assalamu alaikum. Añí bas shortcut or mazé diyan hotá hoibolla saidde. Yián óilde, ekkán jinis óilde, añárattu ze osubida gín ór, fuaindólla ze injury gín zedún añára hoó giyé aijja añárar meeting or mazé. Edún foila cúrut ziyán beci zoruri yián óilde iín no óibolla kucíc gorón, iín no óibolla zedún measure hoó giyé, zedún goríbolla añárattu iín no óibolla zedún kucíc gorá foribó, yián beci zoruri. Mani honó góror mazé enimma fuain zate honó dóronor injury no, enimma injury ttu basai rakíbolla zedún measure añárattu loó fore, iín beggúnottu manon beci zoruri, yián beci kucíc gorá foribó, fuaindóre aró beci attention deya foribó. Yián hoitó sai. Arekkán jinis óilde musibot hodin hoó no za, ze honó time ot ói za giyé fare, zodi ói ede óile, er mazé ói zaile, foron kúb beci toratori gorí, beci zoruri gorí, yián hámaha first aid otto, bade emergency treatment olla hámaha hospital ot nizaibolla deri no gorón sa. Zoto taratari mumkin ói tarare hámaha hospital ot foóñsaibolla kucíc gorón sa. Ar last ot óilde yián, bas añárattu arekkán jinis kucíc gorá foribó de, ei ze añára zará zani, zará fúinni, zará buijjí, ítara, ar zará añárar camp ot manúic asé, decót manúic asé, zará no zane, zará no buzér, ítarare buzái don, ítarare modot gorón, ítarare jinisán keéngorí injury no óibo, keéngorí inore elaj goríbo, keéngorí jinisán ar mumkin no fán gorí musibot ttu basi táibo, yián beci beci maincóre message yián foóñsai don, beci beci ítarare jinisán dahái don, buzái don. Bas yián hoiyére añí incállah céc gorír aijja. Toi incállah yián buijjó buli ummid gorír incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Doktor Sorwar, onore beci beci cúkuriya, añáttu cúndor buzái diyé de yíanolla buli. Toi ehón hoito mone hoódde añárar boin doktor sábore, mani hondilla goríyare ekná gorí góror mazé zaiyare tará asanir sáte gorí fare fán, mui yad táke fán, monot táke fán, ekná gorí kissú hoi faille behétor óibo. Accá, cúkuriya bái. Koumore yián hoó zadde ke tuáñra ziín aijja hotá ókkol fúinno, ar zonore yó share goille, ziyán zainno, ziyán tuáñrattu gom laiggé, yían amáre ek to ki koum ó basibó, ar yíanolla tuñí sóab ó faiba. Ezzon bodolok, duzon bodolok. Ebbe honikka no bodolok, tuáñr intention hammán goijjó, tuñí yíano sóab faiba. Añárattu bekkúnottu miliyére koumore basa foredde, ze zinti fare hínti. Lazmi no ke tuáñrattu hámaha online amáre aá foribó, Bangladecor Prime Minister loi mila foribó, lekin ezzonore hoi don, buzái don, yían uggúa de koumolla uggúa activism uggúa. Toi ar ekkán ehón zenno health injury añára uggúa child injury zenno hoiyí, ei ibá uggúa zohóm, duk fadiba, majority ókkol ibá summer ammar óde zetto gorom ó school ókkol bon ói zagói, ya óde madrasa ókkol bon ói, ya beci ó, ar in majority hás tor fore góror bútore wa, góror dhahe óde wa, ba ókkole no. Hétolla yían matlab añára híbare ruki faijjum, añárattu góror dhahattu góror bútore óde tolla añárattu ibá ruki faijjum. Ar ekkán koumottu yían ekkán kucíc gora foribó de ki tuáñra please zendilla añára hodún insanore dhorai, hodún háfore dhorai, añárattu diyan cis hámaha dhora foribó, ek to ki faní, ek to ki óin. Kiyólla Añára fuaindóre fanir mazé bicí difrai, fuainde hál no fade, doriya no fade, tálla fuain gura gura cizor mazé, gura gura fani, fani hóde fuaindólla bicí bodda ciz kéla faillé wa, hétolla fuainde bicí kéla, hétolla fanir loi añárattu dora foribo. Oun hóde kella, kella añára majority ókkol, añára melafuain ókkol, hána faddi, kitchen or mazé time guzari, hétolla añárattu oun ibáre dora foribo. Ar zetó motto hána faddi ibáre, cylinder zennó asé, sula asé, ibáre bon gorí ek motto, dui motto, zin añára zailé yó, egana gucír beto zailé yó, hámaha check gorí saiyó. Accá, ar ekkán fuaindóre héyal rakón, zimmedari ibá sirif baf edde maa no, zendilla añár last time hátom mazé hoilam, ibá zimmedari hár school or mastor or, hár community leaders or, hár community member or, ar noni héndilla gura bái boin ókkol, murubbi ókkol bekkúnor. Hétolla añárattu foila ki gora foribo, zeçé school ókkol asé, formal ók, informal ók, camp mazé ók, camp or bagul ók, koumottú kucíc gora foribo de awareness, iyánor bare mazé zanai dibálla kucíc gora foribo. Headmasters ókkole, teachers ókkolottu uggwá program bana foribo, uggwá session bana foribo. Fuaindóre baf mare kengori ibá cíkaibálla, kengori inottú basibálla, cíkaibálla uggwá héndilla awareness program ókkol gora foribo. Camp or mazé zin manúic ókkol asó, tuáñra NGO, INGO ókkolottu tuáñra request goró, tuáñra añáráre ibár bare mazé awareness, añára Rohingya zubanor mazé cíko, añára yián goittó sar, yián tuáñrattu ítarare zanai diya foribo. Ar ekkán baf mare hoó zadde ki fuaindór example, añára hodún misal, dhoóñr ókkol, baf ma ókkol, fuaindór uggwá misal. Misal bonibálla kucíc gorí añára. Sirif fañs motto nomás foriyére, fonná fori no, balki añára atíka fua uggwáre hoilé, "O fut, tui helmet fin, take tui atíka cycle solaile tui no fano fa, tuáñttú helmet fina foribo, yián no, no tui gura ditálla, tottú duk faibálla beci chances asé, añí dhoóñr, añáttu helmet fina no foribo", héndilla no. Añárattu example bana foribo, example bonile fua íbaye añáráre follow goribo de añára fuainde. Accá, ar keda kucíc gorí faille, añárar zin media hon team ókkol asé, online ma ham goró, tuáñra, mane, zattu zattu giya ókkol asé, TV ók, online ók, radio ók, e awareness program ókkol in banabálla, ar zeddur fari koumore 5 bosóror nise hár fuaindóre añára basabálla kucíc gorí. Assalamu alaikum. Ó, onora amottú beca beci cúkuriya. Toi mesalor sáte buzái diyo, toi táki beci asan óibo, buzi faribo. Toi ar asé, Rohingya Media Organization, ibá asé, añárar Rohingya ókkololla buli beca beci házot gole de endilla uggwá organization, endilla uggwá asé awareness hísabe. Ar añárar koumor bútore doctor ókkol beci hom, Musolman Rohingya doctor ókkol beci hom. Toi ar tákile yó, ziyánor mazé lager, híyanor mazé nai, mesal kemfor mazé añárattú Rohingya doctor ókkol beci lager. Toi kile ki halotor uore héçe nai uá. Toi nai hísabe ar añárar koume honó ekkán biyaram wagera liyar óile, ela, Bormar mazé óile yó, language hotá bec hom de hétolla nize baze biyarame hotá buzai no farer. Bade Bangladecor mazé héndilla Bangla doctor ókkolore buzaite muckil, toi beca beci giya. Toi onorare zeddur fare héndur asé, onorattú kessú héndilla medical part or honó ekkán giya lage de, óite gele eçe añárar Rohingya doctor ókkol beca beci asé, tará loiyaré onora de honó ekkán mocuwara goríyaré ziyán lage yián gorí fariba. Ar de asé Rohingya Media Organization e kucíc goré de ki hoilé, deri no óite onorare kessú héndilla training wagera ókkol, especially hás gorí kemfor mazé eriya beca beci dabai cúle duk fadde híyanolla buli training ókkol onorattú zendilla lage eriya. Inor mutallek de asé organize goríbolla báfa sinta gorér, incállah muúntu de asé endilla ói zaibo buli ummid gorír, mouka liyaré, time liyaré óile. Toi aziya onora zedukkún live program ibá saiyó, saiyaré onora de asé, inore de asé, mani ekka bar saile mani yad tákibo, ar time or uore de asé, zetunor mazé zorurot lage, etunor mazé onora endilla inore share gorí fariba, ar zonore yó zanai di fariba, taki añárar koumolla bekkúnolla giya óibo buli mui aca gorómor. Ar añárálla dua goríba, toi añára onorálla dua goijjum. Eddur eriya mani añára live ehón furai diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Bye. Assalamu alaikum.